Saluton kaj bonvenon al mia jutuba kanalo. Mia nomo estas Tofo Talks, kaj hodiaŭ mi volas paroli pri kial mi devas eki mian tagrutinon denove. Antaŭ semajno mi ne faris videon, kaj mi tre bedaŭras pri tio. Mi ne faris videon, ĉar mi ne havis ion por diri. Mia semajno estis tre depresia, kaj mi ne volas dividi aferojn negativojn kun vi. Mi volas esti tre feliĉa kun vi. Do, ĉi tiu semajno mi ekos mian tagrutinon denove. Mi kuros lunde, merkrede kaj vendrede, kaj mi ankaŭ faros fortajn ekzercojn marde, ĵaŭde kaj sabate. Mi faros nenion dimanĉe. Ankaŭ ĉiu tago mi skribos. Eble unu de miaj libroj, aŭ unu de miaj filmaj ideoj, sed ne gravas kion mi skribos. Kio gravas estas la fakta, ke mi skribos ion ĉiu tago. Jes, mi tre bedaŭras, ke mi ne faris videon antaŭ semajno, sed dankon por rigardis. Ne forgesu aboni al mia kanalo. Ŝatu la videon, se vi ŝatis ĝin. Dividu kun viaj amikoj. Komentu kun viaj pensoj, kaj mi vidos vin baldaŭ. Ĝis la revido!